Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Rija Saifullah. Ya teman-teman, hari ini saya akan membagikan video bagaimana cara menyembuhkan penyakit batuk yang tidak kunjung sembuh. Cuma 3 bahan dijamin 100% sembuh. Yuk, bagaimana kelanjutannya videonya? Langsung saja kita buat caranya. Let's go. Ya teman-teman, ini bahannya sudah saya sediakan. Ini bahannya. Yang pertama bahannya adalah jeruk nipis. Yang kedua air putih. Air putih teman-teman bisa segini sebagian. Nanti yang atasnya ini kita kasih air putih yang dingin. Biar nanti ketika teman-teman meminumnya, teman-teman tidak kepanasan. Yang ketiga adalah kecap ya teman-teman. Kecap cair atau kecap, kalau di Indonesia bisa kecap bango ya teman-teman, seadanya. Dikarenakan di sini sulit kecap bango, jadi saya menggunakan kecap cair ini ya teman-teman. Yuk langsung saja kita buat caranya ya teman-teman. Yang pertama-tama kita siapkan air hangat dulu ya teman-teman. Kita masak air dulu. Nah, kita siapkan pancinya atau apalah sejenis apa. Kita masukkan airnya. Lalu kita godok ya teman-teman airnya. Kita nyalakan apinya dulu. Sembari menunggu air mendidih ya teman-teman, mari kita potong dulu jeruk nipisnya, ambil telenan dan pisau. Langsung saja kita iris begini ya teman-teman. Kita iris ini belah dua, diiris jadi nanti supaya enak. Setelah kita iris ya teman-teman, jeruk yang kita iris ini nanti kita masukkan ke dalam ini gelas ini, kita peras ya. Kalau teman-teman memerasnya sulit ya, teman-teman bisa potong lagi. Langsung masukkan saja ya teman-teman. Satu bisa, satu sigar ini apa itu, satu igar bisa, satu jeruk nipis juga bisa, terserah teman-teman seleranya gimana. Yang kedua kita masukkan kecapnya ya teman-teman. Kecap cairnya ini sesuai selera ya teman-teman. Dikit gak apa-apa, banyak ya juga gak apa-apa ya teman-teman. Kita masukkan teman-teman secukupnya ya. Langsung kita sambil kita menunggu airnya mendidih ya teman-teman. Setelah mendidih nanti kita bisa campurkan ke dalam sini ya teman-teman. Kita tunggu. Karena apa ya teman-teman, kalau kita jeruk nipis ini sama kecap saja diminum, ini agak tidak efektif atau tidak mandi ya, tidak sembuh lah teman-teman. Kadang sembuh kadang tidak. Kalau ini teman-teman pasti sembuh. Teman-teman minumlah ketika teman-teman penyakit teman-teman itu batuknya sangat mengganggu, teman-teman bisa buat seperti ini ya teman-teman. Airnya sudah mendidih, kita matikan apinya, lalu kita ambil airnya ya teman-teman. Langsung ya teman-teman, kita masukkan airnya. Setelah kita masukkan airnya, langsung saja ya teman-teman, karena ini sudah dimasukkan, sudah semua, langsung saja kita tambahkan air dingin ya teman-teman, supaya nanti teman-teman meminumnya tidak kepanasan. Tambahkan sedikit
supaya nanti teman-teman minumnya agak hangat-hangat gitu. Kalau teman-teman minumnya hangat, nanti teman-teman tenggorokannya ini ketika teman-teman minum, teman-teman bisa sembuh, nanti tenggorokannya akan nyaman, tidak terlalu sakit lagi. Langsung saja teman-teman kita aduk ya. Nanti teman-teman di rumah jeruk nipisnya ini digodok, langsung digodok juga bisa ya teman-teman. Yang penting teman-teman ini minumnya jangan dingin-dingin, terlalu dingin lah. Jadi teman-teman ketika meminum yang hangat-hangat itu, nanti tenggorokan teman-teman ini pasti lega, pasti apa itu, tenggorokan teman-teman pasti akan nyaman, dan pastinya teman-teman akan sembuh ya. Langsung saja kita coba ya teman-teman, rasanya gimana, kita coba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya seperti kecut-kecut gitu ya teman-teman, tapi teman-teman tidak usah khawatir, ini aman kok, ini aman, dijamin teman-teman ketika meminum air ini yang hangat, batuknya teman-teman pasti sembuh, dijamin. Tapi kalau teman-teman meminumnya sedikit apa itu tidak hangat atau dingin, tenggorokan teman-teman masih terasa sakit, apa itu tidak sembuh gitu. Jadi temennya harus minumnya agak hangat gitu, juga tidak terlalu panas. Jadi ketika teman-teman minum gak kepanasan ya. Jadi seperti ini ya teman-teman cara membuatnya. Teman-teman sudah bisa ya. Terima kasih teman-teman telah melihat video ini. Semoga bermanfaat bagi teman-teman. Sekian dari saya di channel Rija Saifullah. Saya undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.